Sa fa Samoa le nei foi vai ngole asumafua le asusful malfale nei yuni luafe luas ful maltasi ia o fa salunga nei ale no foi lo Samoa ia fa pe ai foi il tato radio Samoa ta silima i batolu amo i au kilani New Zealand ma lole soi fo maua malange ma la foi il tawa ta ile nei aso ma tango fie i fi au matiute o lo fia ngai ai se tato watunu le ngata i Samoa nei ia a ona i tato uso ta mama tina o fa nau ia o lo alala mai mo mai ia tunu ue fia o le langi o lo o au mawai o tato mta upu nei fa masinonga i pe fo ia na tu ua mai vai asa o te nei ma fa tu langa i fa masinonga ia fo fuanga la ia ina ia fa pena ona i loiloina o le mata upu mua ia o la soluas fultasi o yuni ia le watu iai ia le suesueina o le mata upu i le alanga tatau ai mai se ai o le whaatu la fonoina o le tūlanga na whai ai le whaatau tonga le na whai le fast i le soluas fulfa o me o le tausanga nei man tō le whaatau tonga le o le palmene lona sifufitu o Samoa ia ai o le tātou mata upu le contempt of court ia po le molianga fo ia watu inatu ia ila tau ia e tofa o le sa avea ma fonga fetalai o le mauta o le palemia tau simea ia o le whailau tusi o le fono ma le loa ia sili le ua whaatulanga mai le aso luas fulvalu o le masina nei o le awha peona sueina i le whangasinonga ai o lo whanga solo fo itangi an pānota o se tala fia o le ua tautu ina i tua ia le tangi fo i a le fionga ia fuati mau mea le niu ia whaasanga le ia sula mānaia petu ia i tawili ili. Sa upu ia luma tō fui HRPP uma tō lua lea. Ia lea lawa tō e maualo la manatu nei le tai au. Whaawau mai ei le afo sulua. Ia maanga ia tō i lua le wa ave itua. Wa tāli a fo ila tai pei fo i ole. O isi mata upu mua mwana ave itua. Se whaasala launga fo i le whaailoa aloa iai. Lunga o televise ma newspaper. Ia le tūlanga le wa amai e itua. Maona ma fuanga. Ia ai o lo whaanga solo taimi nei le matau pule vau a fualo wutsa lele ia whaasanga atu o le taitai leo o le tautua pati ia po le taitai leo vainga whaufai le tautua le fionga ia a fualo wutsa lele ia whapea ai ma le sui o le fast ia le fionga ia pulea i whai mata ia po whi pulea i whasavale whai mata o lo whaanga solo taimi nei sa mo le maule a fionga a fualo mauaso na atoanga ia tatou tala tu ina atu tustisia i lunga o le tatou lau pepa o le no foilo Samoa. Ai o le isi tato mta upo lo whanga solo lawa le taimi nei. O le mta upo le vao ili se te whano, ia ma le fionga ia anga se ata wa le lio tan wasa peto. O le ituma lo whapalota o a ana tolu. O mta upo la na le sa whatau taia i le so. Ai o le tūlanga na lewa iai. Aso loas futasi au ni ngalo ia te oil vai aso lea. Panga solo ai le mta upu i le whaatautonga le fast le na whaia pe tala fia ngai e ilo ai le whamasinonga mau matulanga mwhapena a so luas fulvan ia o le atu ina mai ilo i luma le whamasinonga mo le ilo ilonga ma so suenga le whamasinonga le mata upu whaatau molianga le content of court po o le leo sta ia o polo inga le whamasinonga e ila tau ia e to whae pe o ni ta ua atu mua o sa tata ripoti atu na po o mai nei le whamasino le nei fo ia o auli Samoa ta tone manatu ia mau fo isa mani nonga ina ia me sei foi le fa mau i lau diary ia wa foi le mafuta mai le tatou no foi le Samoa ma le radio Samoa ta silima i batolu amo i au kilani New Zealand i se fa poponga ma se wili linga a o se otonga a wa foi le sila fia le tatou tunu o mai na vai ia mai le falfa amsino i mulnu nei manu ia tele la fia fi Samoa so foi